Социалон лӕггӕдты центры байгом кодтой скандинаваг хуызы цӕуыны курсытӕ. Сыгъдӕг уӕлдӕф чи уарзы ӕмӕ йӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ пайдаимӕ арвитын кӕй фӕнды, уыдонӕн спорты ацы хуыз цымыдисаг уыдзӕн. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы ирхӕфсӕн мадзал адӕймагыл хуыздӕрмӕ ахады. Нӕ уацхӕсджытӕ уымӕн ӕвдисӕн. Теперь другую ножку. Адӕймагыл азтӕ куы рацӕуы, уӕд, хъыгагӕн, бирӕтӕн се нӕниздзинад дӕр фӕцуды. Ӕмӕ чи дохтырты ххуыс бацагуры, чи та ӕндӕр мадзӕлттӕй ӕмӕ амынддзинӕдтӕй спайда кӕны. Чидӕртӕ та спорт ӕмӕ гимнастикӕйы архайын райдайынц. Уӕвгӕ йӕ алчидӕр ӕмбары, адӕймаг йе уӕнгтӕ куы нӕ змӕлын кӕна, уӕд лӕмӕгъ кӕны. Куындыхаты Зоя спортмӕ никуы ницы бар дардта. Ӕнӕниз ӕмӕ йӕ сӕрӕн уӕвын та бӕргӕ фӕнды. Ӕрӕджы фехъуыста спорты ног хуызы тыххӕй. Раст зӕгъгӕйӕ, Уӕрӕсейы спорты хуызыл нымад нӕма у. Лӕдзджытимӕ скандинаваг цыд республикӕйы дӕр раздӕр никуы уыд, фӕлӕ адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, се хсӕн Зоя дӕр, куыд зӕгъы, афтӕмӕй бирӕ пайда хӕссы. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Уӕззау нӕу цӕуынмӕ. Ацы лӕдджытӕ тынг ӕххуыс кӕнынц. Иууылдӕр уӕз цӕуы уыдоныл, ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕныс, цӕуыс уый, фӕллайгӕ дӕр нӕ кӕныс. Кӕй фӕнды, се ппӕты дӕр хонӕм, ӕрбацӕуын, фӕсмон нӕ фӕкӕндзысты. Пайда у адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн, адӕймаджы барӕн пайда у. Лӕдзджытимӕ скандинаваг цыды клуб Дзӕуджыхъӕуы байгом хӕрзӕрӕджы. Терчы фале социалон лӕггӕдты центры бындурыл йӕ сӕйраг архайджытӕ пенсимӕ чи рацыд, уыцы ацӕргӕ адӕм. Цӕмӕй се нӕниздзинад фӕтыхджындӕр кӕной ӕмӕ сӕ низтӕ ферох уой, уый тыххӕй сӕ фӕнды къордӕй цӕмӕй цӕуой ӕмӕ мах дӕр алцыдӕр кӕнӕм, цӕмӕй сын сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуа ӕмӕ ӕнӕниз уой. Дохтыртӕ зӕгъынц, скандинаваг цыды фӕрцы адӕймаджы хӕцъӕфтӕ фӕфидар вӕййынц. Уыимӕ астӕуыстӕг ӕмӕ къӕхтыл та уыйбӕрц уӕз нӕ фӕцӕуы. Йӕхи фӕмӕллӕг кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн дӕр ахъазаг у. Зӕгъӕм, дугъимӕ абаргӕйӕ калоритӕ дыууӕ хатты фылдӕр ӕмӕ тагъддӕр басудзынц. Бафиппайын ма хъӕуы уый, ӕмӕ бирӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты ацы хиирхӕфсӕн ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕн фӕрӕз сси спорты хицӕн хуыз. Арӕзт дзы рцӕуынц ерыстӕ дӕр. Брытъиаты Феликс, Бекъойты Беллӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.